yn sôn am ddefnyddio gwasanaethau gofal sylfaenol. Mae Age Cymru wedi canfod fod nifer o bobl hŷn yn cael problemau mawr wrth ddefnyddio systemau apwyntiadau meddyg teulu ar-lein yn ystod y cyfnod clo. A mae yna eraill wedi dweud bod yn cael trafferth gydag ymgynghoriadau wyneb yn wyneb ar-lein. Yn enwedig y bobl hŷn hynny gyda sgiliau cyfrifiadurol cyfyngedig neu gysylltiadau Wi-Fi gwael. Dywedodd rhai i bod yn uchel un anodd gydag amseroedd aros ar y ffôn neu wrth ymdrin â systemau blaenoriaethu cymhleth ar y ffôn. Yn aml bydde rhywun yn dweud wrthyn nhw nad oedd eu problemau iechyd yn ddigon yn un frys. Bydde'r galwr yma yn gorfod ymdopi ar pryder ychwanegol o beidio gwybod a fyddai eu cyflwr yn gweithygu ac o beidio a gwybod i ble i droi am gymorth pellach. Tra dwedodd sawl un fod ei ymgynghoriadau'n rhy fyr i drafod eu holl bryderon. Mae pobl hŷn wrth gwrs yn fwy tebygol o gael problemau wrth ddefnyddio systemau archebu cymhleth oherwydd nam ar synhwyrau neu nam gwybyddol neu gorfforol. Maen nhw hefyd yn fwy tebygol o gael cyfrifoldebau gofalu am berthnasau ac o fod angen mwy o hyblygrwydd i fynychu apwyntiadau yn sgil hynny. Felly, mae'n rhaid i Lywodraeth Nesaf Cymru sicrhau bod apwyntiadau meddyg teulu wyneb yn wyneb ar gael lle bo'n bosib, a bod pobl yn cael dewis p'un a dyn nhw am ddefnyddio ymgynghoriadau ar-lein a'i peidio. Yn ail, ymgynghoriadau yn ddigon hir i ddiwallu anghenion y claf. Yn drydydd, systemau blaenoriaethu dros y ffôn sy'n ystyriol o oed yr un sy'n galw. Ac yna ymhellach, adeiladau yn hygyrch yn gorfforol, hawdd mynd ati nhw yn gorfforol ac yn ddaearyddol. Ac mae angen cyfathrebu clir ynglyn â'r newidiadau mawr i ddarpariaeth gwasanaethau gofal yn lleol, a bod pobl hŷn yn cael cyfleoedd addas i ddylanwadu ar y prosesau cynllunio a gwneud penderfyniadau cymunedol.